Oke, teman-teman, hari ini sesi sore tim Anak Sakti. Iyâ, adâ' ka adâ' la bi' ko' kèng zoom. Ho, ho. Marè la ko' lè. Ini Mas Febri. Ghi' buru agabung polè ka tim. Ini ada Bapak Jahrawi. Pènter mandi, guys. Biasa ngoso, guys. Biasa ngoso. Lo bengkong. Dâteng la, yâ. Pamangkat di sapa, Lè? Gila. Doni, Doni. Ho, ho. La, kana' talèn sè kabudi nè'-kènè', yâ. Sè kaadâ'. Yâ, guys, yâ, sè tokang makalowar. Coba beri anu dhibi'. Coba. Apa, guys? Nggak usah gitu, guys. Saya menyum dulu, guys. Dipasang di. Mari setting. Ta' mèlo moman drep. Ini berangkat, guys. Mana? Pasemma'an. Video bi' ko'. Can sapa kana' cè' enjâ', can nyogughân, cè' ka Mahmud. Kor jhâ' bukka' lè songkon lè, tako' nyoguk lè. Iyâ. Sakèng ta' nyogughân ka orèng, Bang. Ta' èrabât, Bang. Duh, na'. Enjâ' korang semma' kakè. Ta' buru kan sabbhâr. Ta' jiyâ. Dadah. Ya, was, was.